Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama, yaitu mengetahui akan makna dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu usuluddin atau dengan ilmu tauhid. Nah, jadi semalam minggu semalam kita memandir rukun Islam. Rukun Islam itu ada 5. Nah, yang pertama dari 5 adalah mengucap 2 kalimat syahadat, hanyar sembahyang, hanyar puasa Ramadan, hanyar memberi zakat, hanyar pergi haji. Ini rukun Islam yang 5. Mudahan kita kali 5-nya sempurna. Amin ya Allah. Nah, permulaan sekali adalah mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, mengucap 2 kalimat syahadat ini seakan-akan ini menjadi miftah, menjadi kunci. Mengapa jadi menjadi kunci? Karena sembahyang kada sah mun kada beriman, puasa Ramadan kada sah mun kada beriman, zakat dengan haji pun itu kada sah kecuali orang beriman. Orang yang masuk Islam, orang yang beriman wajib mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi ibaratnya gambar 2 kalimat syahadat itu ibaratnya tiang di tengah. Jadi sembahyang umpat beandal aja kita kepada kalimat syahadat. Puasa dintu juga, zakat dintu juga, haji dintu juga. Oleh karena itu di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan atas kalian puasa. Nah, berarti menunjukkan 2 kalimat syahadat itu adalah seakan-akan menjadi kunci daripada rukun nang 4. Jadi nang rukun nang 4 ini kuncinya adalah 2 kalimat syahadat. Munya 2 kalimat syahadat belum berarti kafir orang itu. Nah, maka yang 4 ini seandainya digawi kada sah. Nah, cuma ulun ada melihat di dalam kitab Sarah Sahih Muslim. Di dalam kitab Sarah Sahih Muslim, nggih, ulun hendak menimbulkan kunci ini nah. Kunci ini hendak ulun timbulkan. Di dalam kitab Sarah Sahih Muslim, di situ ada perkataan Abdullah bin Mubarak. Jadi Abdullah bin Mubarak nggih, rukun Islam yang 5 itu tah. Jadi rukun Islam yang 5 itu ujar Abdullah bin Mubarak itu seakan-akan mengisyarat kepada ulama-ulama, tokoh-tokoh agama. Ujar Abdullah bin Mubarak nih. Ujar Abdullah bin Mubarak, maja'a fasadu hajihil ummah illa min kibalil khawasi wahum khamsah. Tidak datang kerusakan ini umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ini kada rusak, illa kecuali rusak itu min kibalil khawasi, itu datang daripada orang yang hebat, orang yang khawas,
tokoh karena itu tihang, wahum khamsatun itu lima orang. Yang pertama al ulama wal guzat. Guzat itu orang yang jihad fisabilillah, barangkali sekarang penuntut ilmu. Wazuhad, orang yang zahid, orang yang beribadah. Wat tujar, orang pedagang, orang sugih. Kemudian wal wulad, itu pemimpin-pemimpin. Nah, lima ini nih. Nah, cuma yang lima ini munya bagus umat Nabi Muhammad. Munya nang lima ini rusak, bisa rusak umatnya Nabi Muhammad. Yang pertama dahulu al ulama, orang alim. Nah, jadi seakan-akan orang alim ini kayak dua kalimat syahadat, kunci. Ya, ada riwayat tak orang nang ibadah hendak berdahulu masuk surga, nang pemuasa, nang bangun malam hendak berdahulu masuk surga, orang nang haji mabrur hendak berdahulu masuk surga, orang nang pamurah penyedekah hendak berdahulu masuk surga, ya kah? Orang nang jihad fisabilillah, nang mati syahid hendak berdahulu masuk surga. Pada-padanya pang berdahulu masuk surga. Nah, jadi ujar Tuhan ma'anui yang seberata nang berdahulu ikam jadi bahaji, siapa malah jadi guru. Ikam jadi bangun malam, jadi puasa, gemar beribadah, siapa melajari? Guru. Ikam pang jadi wani jihad fisabilillah, siapa nang melajari? Guru. Ikam pang jadi penyadakah, tahu padilah zakat, tahu padilah sedekah, siapa memadahi? Guru. Berarti nang pemulaan masuk surga guru. Nah, berarti pahamannya seakan-akan seberata anang itu jadi terdorong, jadi tergawi berkat guru. Jadi seakan-akan ulama si guru ini kayak dua kalimat syahadat, kunci. Jadi punya ada pedagang memaraki guru, bagus benar. Mun ada pemimpin pembakal kabupaten, camat, kabupati, lurah, mau memaraki orang alim, bagus banget. Cuma nih ketujuhnya memaraki pas pemilu aja. Nah, ini salahnya. Nah, datang pengajian di sini, nah saben minggu belajar. Ada pemilu aja, tungarnya guru jadi biji catur ya. Nah, diminta pemimpin wulatnya, tujarnya, zuhadnya, guzatnya harus para lawan guru, karena guru itu kunci. Sembahyang kada sah munya kada kalimat syahadat, puasa kada sah mun kada kalimat syahadat, haji kada sah mun kada kalimat syahadat, ya kah? Nggih, zakat pun kada sah mun kada dua kalimat syahadat. Munya orang mengucap dua kalimat syahadat masuk Islam, mulai ada sembahyang, puasa, zakat, haji. Munya kada kalimat syahadat, apanya sembahyang? Orangnya kafir, orangnya kada beriman. Nah, berarti ulama itu kunci. Ini Abdullah bin Mubarak. Nah, cuma ulama ini munya bagus umat. Cuma ulama ini mun kada bagus, berusak juga umat. Jadi oleh karena itu mudahan kita jadi ahli sunnah wal jamaah. Guzat itu apa? Guzat itu orang nang fisabilillah. Guzat itu mirip lawan rukun sembahyang. Lihat kita sembahyang itu besar sab 1, sab 2, sab 3 lah. Ada komandan di muka jadi imam, punya komandan rokok, punya komandan iktidal. Sadar kada sadar orang sembahyang itu mirip dengan orang nang perang.
Kita perang melawan nafsu kita. Ya kan? Oleh karena itu imaman itu disebut mihrab. Mihrab itu diambil kata-kata harbun. Harbun, harbani, harub. Ya kan? Peperangan. Berarti orang sembahyang itu mirip. Nah, sekarang kita kada jihad. Cuma jihad kita sekarang nipangna besusun. Nah, besusun. Berarti orang-orang penuntut ilmu itu seakan-akan orang itu masuk ke dalam rukun sembahyang. Orang alim masuk di rukun 2 kalimat syahadat. Penuntut ilmu masuk di dalam rukun sembahyang. Nomor 3 zuhad, zahid, ibadah. Orang yang zuhud, orang yang ibadah masuk ke dalam rukun puasa. Karena orang zuhud itu orang beribadah. Lihat orang puasa. Orang puasa tuh kada makan, kada minum, iktikaf di masjid, ya kan, baca Quran, tarawih malamnya. Nah, jadi orang-orang yang ibadah itu seakan-akan masuk ke dalam rukun Islam puasa. Kemudian tujar itu pedagang, agnia, orang-orang berduit, orang-orang sugih, orang-orang kaya, tajir namanya, tujar. Ini masuk ke dalam rukun Islam ngarannya zakat. Karena orang berzakat itu kan orang kaya. Nah, orang sugih dinta disebut tujar namanya. Nah, dinta maunya orang sugih pangalar, ya kan? Kada terbangun masih ya. Punya orang-orang sugih pamalar kada terbangun pesantren. Nah, itu namanya tujar. Yang terakhir ulat itu pemimpin, pemerintah. Pemerintah ini seakan-akan masuk ke rukun Islam yang kelima, yaitu haji. Karena haji itu harus dikelola oleh pemerintah. Gitu. Ternyata dulu pemerintah Saudi mengatur jemaah kebanyakan gitu nah. Nang kayak apa supaya minumnya, WC-nya supaya nyaman melontar, jangan bematian manusia dipikirkan tak. Jadi pemerintah itu masuk ke dalam rukun haji. Jadi nang 5 ini maunya rusak ulamanya, pelajarnya, ibadahnya, orang sugihnya, pemimpinnya, rusak nang 5 nih, rusak umat Nabi Muhammad. Bagus nang 5 nih, bagus umat Nabi Muhammad. Cuma ulun kembali ke awal. Rukun Islam ada 5. Kunci yang 5 itu adalah 1. Adapun yang 4 ini rujukannya pasti nang ke 1 ini. Mengapa? 2 kalimat syahadat. Din tujuan nang orang nang harap nih, entah itu pemerintah, orang sugih, ibadah, penuntut ilmu, rujukannya pasti 1 kepada ulama. Jangan jauhi ulama. Jangan jauhi ulama, karena maunya menjauhi ulama, pemimpinnya rusak, pedagangnya rusak, ibadahnya rusak, penuntut ilmunya rusak. Maunya rusak nang 4 ini bisa mempengaruhi nang lain 4 rusak. Ini Abdullah bin Mubarak. Nah, kita berbulik pulang. Jadi adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama, yaitu mengetahui akan makna 2 kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu usuluddin atau dikata orang ilmu tauhid. Mengapa disebut usuluddin? Mengapa disebut ilmu tauhid? Nah, usuluddin itu ibaratnya pohon itu batangnya itu usuluddin, usul namanya. Usul. Jadi Islam ini seperti pohon. Al-Islam kasyajarah. Islam itu seperti pohon. Sebagaimana mimpinya Abdul Muthalib, malam Sidin bermimpi, ketika itu Sidin melihat keluar di sulbi Sidin
nggih di tulang ekor sedine nah tumbuh keluar. Nah penang keluar rantai 4 penjuru, ke langit ada, ke bumi ada, ke timur ada, ke barat ada. Imbah melihat rantai 4 buting lalu menjadi satu naik ke atas langit, berubah menjadi pohon yang ganal luar biasa. Nah tabangun sidin pada mimpi, lalu sidin betakun lawan orang ahli mimpi. Waktu itu tah apa gambaran itu? Oh jadi orang yang ahli mimpi itu selagi keluar kaina disulbi pian keturunan pian anak cucu pian orang nang harap. Oh ternyata siapa itu? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa beriman kepada Nabi Muhammad, orang tuh dapat pohon, masuk Islam dapat pohon. Siapa kada berislam, siapa kada beriman, orang itu dapat rantai. Rantai itu macangan ke neraka, pohon itu macangan ke surga. Nah, jadi oleh karena itu Nabi Muhammad itu cocok lahir baina fajar shadiq dengan fajar kadzib. Nabi kita di tengah-tengah. Nabi kita pembeda antara fajar shadiq dengan fajar kadzib. Itulah lahirnya Nabi kita Muhammad. Jadi antara fajar shadiq dengan fajar kadzib. Jadi siapa yang beriman ke Nabi masuk ke gulungan fajar shadiq. Siapa yang kada beriman lawan Nabi masuk ke dalam fajar kadzib. Siapa yang masuk Islam dapat pohon andaknya di surga. Siapa yang kafir kada beriman dapat rantai nang ditarik orang ke neraka. Berarti Nabi Muhammad tuh jadi ukuran beuntung kada beuntung. Nabi kita Muhammad beriman kada lah, cinta kada lah. Jadi Nabi Muhammad jadi tolak ukur. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Amin. Mudahan kita mahimungkan hati Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah, si pohon tadi, pohon itu kan terbagi 3. Ada batang pohon, ada ranting-ranting pohon, ada buah pohon. Pohon itu bagi 3. Jadi seakan-akan agama kita ini bagi 3. Arkanuddin salasatun, rukun agama itu memang 3. Arkanuddin salasatun, rukun agama itu 3. Sebagaimana pohon itu ada 3. Apa itu pohon? Pohon itu 1 batang dari akar ke batang. 2 pohon itu ada punya ranting-ranting. 3 pohon itu mempunyai buah. Ya kan, berkembang, berdaun, ini punya buah. Nah, punya buah. Nah, yang pertama dulu batang pohon. Batang pohon itu seakan-akan isyarat itu adalah usuluddin, asal batangnya agama. Inilah disebut namanya ilmu tauhid atau disebut ilmu iman. Jadi iman itu batang. Jaga batang ini nah. Seandainya kada berbuah, seandainya kada beranting, jagai batang, jangan hilang. Jagai iman dijaga. Mudahan mati beriman. Orang beriman surga insya Allah. Nah dia minta lawan kaina belucuk aja, kaina berbuah aja, kaina minta sekalipun sawat kada sing buahan minta. Nah jadi oleh karena itu usuluddin batang pohon itu adalah ilmu tauhid, ilmu iman. Nah kemudian yang kedua ada namanya ranting. Ranting itu bahasa Arabnya furu, disebut namanya furuuddin, puru agama. Tadi batang agama, ini puru agama. Apa puru itu?
puru itu adalah ilmu fikih. Ngarannya Puruuddin. Usuluddin tauhid, usuluddin ilmu iman, Puruuddin ilmu fikih atau disebut ilmu Islam. Ilmu iman, ilmu Islam, ilmu tauhid, ilmu fikih. Usuluddin, Puruuddin. Oleh karena itu puru itu bercabang. Inilah mengapa kita ada cabang, ada Syafi'i, ada Imam Malik, ada Abu Hanifah, ada Ahmad bin Hambal. Abu Hanifah itu disebut namanya Ashabur Ra'yi. Abu Hanifah itu Ashabur Ra'yi. Sedangkan Imam Malik disebut Ashabul Hadis. Yang hebat itu imam kita Syafi'i. Imam kita Syafi'i belajar kepada Imam Malik nang Ashabul Hadis, karena sidin punya kitab hadis namanya Muwatta. Muwatta'nya Imam Malik. Nggih. Muwatta itu punya ada orang ngalih beranak, andak kitab Muwatta itu diparut orang nang beranak, insyaallah murahan beranak. Inta. Jangan salahnya, punya salahnya tak pernah berat. Nah, yang kedua, Imam Syafi'i belajar kepada Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan muridnya Abu Hanifah. Karena Imam Syafi'i lahir waktu itu meninggal Abu Hanifah. Jadi meninggalnya Abu Hanifah, entah hari itu, entah minggu itu, entah bulan itu, lahirlah Imam Syafi'i. Cuma Imam Syafi'i belajar mazhab Hanafi kepada muridnya Abu Hanifah. Di antaranya adalah Muhammad bin Hasan. Jadi belajar ke sini nih, belajar ke sini. Berarti sidin menggabung antara Ashabur Ra'yi dengan Ashabul Hadis. Maka lahirlah mazhab Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i punya murid namanya Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal berarti paling anum mujtahid Ahmad bin Hambal. Naik ke atas Imam Syafi'i, naik ke atas Imam Malik, naik ke atas Abu Hanifah. Inilah di dalam kitab ulama-ulama ahli sunnah. Jangan keluar daripada nang empat ngine. Apalagi kada bermajak sama sekali. Nah, denta. Jadi oleh karena itu inilah disebut namanya furu. Furu itu yang penting gana. Munya halus, kalau kok patah gugur. Jadi Imam Syafi'i puruknya ganal. Apalagi kita di Indonesia hampir 75% kita ulah mu'zam, kita ulah terbesar di Indonesia mazhabnya mazhab Imam Syafi'i. Nah, jadi oleh karena itu ini furuk namanya. Puruk nang empat itu puruknya kuat. Nah, kemudian ketika sudah ada puruk, ada ranting-ranting yang menumbuhkan daun, menumbuhkan kambang, bukan daun dengan kambang aja, sehingga buah pun keluar. Buah itu disebut namanya samarah, disebut samaratuddin, buah agama. Apa samaratuddin? Adalah ilmu tasawuf atau dikenal dengan ilmu ihsan. Nah, mudahan paham. Ulun ulanglah, ad-din kasyajarah. Agama itu seperti pohon. Pohon itu kita bagi tiga. Ada namanya usul, ada namanya furu', ada namanya samarah. Batang, ranting ganal, kemudian buah. Usuluddin
adalah ilmu tauhid. Zaman Nabi disebut namanya ilmu iman. Cuma sekarang nang masyhur orang menyambat ilmu tauhid. Padahal ilmu tauhid itu ya ilmu iman. Nah kemudian furu'uddin, ranting-ranting pohon, ranting Syafi'i, ranting Maliki, ranting Hambali, ranting Hanafi, itu ranting ngarannya. Nah itulah disebut namanya furu'uddin. Furu'uddin itu ilmunya ilmu fikih. Ilmu fikih. Kalau zaman Nabi ngarannya ilmu Islam. Berarti ilmu Islam tuh ya ilmu fikih, sembahyang, puasa, berhaji, berzakat. Nah itu tuh ilmu fikih. Nah ilmu fikih. Lalu timbul pulang buah, namanya samaratuddin, buah-buah agama. Samaratuddin itu disebut ilmu tasawuf. Cuma zaman Nabi kada tasawuf ngarannya, ilmu ihsan. Jangan dipadahkan tasawuf itu bid'ah. Tasawuf itu bukan bid'ah, ya kan? Yang bid'ah itu ngarannya, isinya sama. Nggih, ampun maaf nang tuha-tuha nih nah. Bahari waktu zaman pian SR, sekolah rakyat. Kalau kita SD, ya kan, sekolah dasar. Bahari belajar matematika. Orang bahari kada menyambat matematika, ngarannya aljabar. Aljabar, berhitung. Ketika SD ibtidaiyah, lalu aljabar itu hilang, berubah menjadi matematika. Padahal matematika tuh ya aljabar, isinya sama, ngarannya belain. Jadi ilmu tasawuf itu ya ilmu ihsan. Itulah barangkali buahnya. Nah, diminta buahnya. Nah, ulun jatuhakan ke amal, orang yang beramal. Ilmu tauhid itu jatuhnya ke akal. Nih, akal. Hidup mun kada makrifah berarti kada berakal. Hidup mun kada bertauhid berarti kada berakal. Gunakan akal. Afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala. Nah, banyak apalah gunakan akal. Jadi ilmu tauhid itu akal. Inilah bagusnya agama Islam. Orang yang masuk Islam, orang yang berakal. Coba tiring-tiring orang masuk Islam, ya kan? Pendeta masuk Islam, biarawati masuk Islam, nang pintar-pintar, nang cerdas-cerdasnya doktor masuk Islam, ya kan? Nang pintar-pintarnya Ustadz Pelik Siau, punya beberang aja lah. Punya orang pintar Doktor Richard. Nah, punya tersalah ulun dia bahasa ulan, punya salah berilan masuk Islam. Punya yang masuk Islam tuh orang yang menggunakan akal, karena orang yang berakal lah yang menerima Islam. Nah didata lain kita mau menyebelah dua aja, munjak ada masalah parut, masalah puruj, dinta pilihan gitu, bukan akal lain, syahwat. Ini nah. Jadi duit burit duit. Nah ini itu syahwat ngarannya, bukan ini lain. Nah, berpindah pulang ke mana? Ke Islam. Islam itu adalah gawian badan, jawarih kita, ibadah badaniyah diletak. Berpindah pulang ke tasawuf, ke ihsan. Itu gawian apa? Gawian hati kita, sabar, syukur, ridha, tawakal, qanaah, jangan pemalas, jangan sombong, jangan penyarikan, pemurah, tawadhu. Itulah gawian hati kita. Jadi ada gawian akal kita,
ada gawian hati kita, ada gawian badan kita. Orang yang bertauhid berarti akalnya beramal, ya kah? Orang yang sembah, yang puasa, haji, zakat berarti badannya beramal. Orang yang sabar, syukur, ridha, tawakal, qanaah berarti hatinya yang beramal. Mudahan kita orang yang beramal. Amin ya Allah. Nah itulah mengapa disebut nama. Maka timbul kaidah arkanuddin salasah, rukun agama ada 3, imanun wa islamun wa ihsanun, ya kah? Ilmunya tauhid, fikih, tasawuf, yang beramal akal, badan, hati. Itulah disebut usuluddin, furuuddin, samaratuddin. Nah itu yang paling penting banget, jaga nang batang nih. Nah ada batang nih dijaga. Kita nih umpama berada di akhir zaman, banyak akhlak-akhlak anak durhaka lawan kuitan, bini nusus durhaka lawan laki, ya kah? Laki zalim lawan bini, nang wajib napakah bini kada dinapakahi, ya kah? Bini anu wajib disayangi kada disayangi, berarti laki zalim. Anak uququl walidain, bini nusus zalim, nusus uquq. Ini kada akhlak. Berarti kita ibaratnya pohon kehilangan buah. Kehilangan buah. Akhlak itu buah. Berarti punya kada beakhlak, kada ada buah. Dulu di muka rumah ulun ada pohon asam. Cuma pohon asam tuh bekambangnya, cuma kada sebuah berbuah. Sekalinya asam laki. Nanam rambutan bekambangnya, cuma kada berbuah. Sekalinya rambutan laki. Nang apa gitu? Tabang maratiki kajur orang. Tabang. Mudahan kita berakhlak anak cucu kita. Amin ya Allah. Ini umpama nih lah, umpama. Oke. Kadeda buah tuh na akhlak gitu nah. Ayo jaga sembahyang, jaga puasa, jaga rukun, jaga ranting. Ternyata zaman sekarang ini banyak orang ada sembahyang, ya kan? Kita jaga sembahyang, jaga wa'mur ahlaka bis shalah wastabir alaiha. Anak cucu jagai sembahyangnya, jagai. Jangan intat-intatnya, tahu juga intat. Jangan kulir-kulirnya, menyuruh anak sembahyang tuh jangan kulir. Nah, sembahyang sekalipun inya kada sembahyang umpama inilah, cuma suruh aja. Karena ada satu saat inya titik, inya sadar itu ada. Jadi nasihat kita nang maanjul tah, nang mentol tah, nang kada didengarinya tah, bahkan diangsulnya. Jangan gaduhi ulun jar. Mati kan sekubur juga jar. Siapa pun sekubur orang pada penyembahyang. Nah itu umpama cata satu saat kayaknya berkesan jadi hatinya timbul aja. Anu orang pahit liur, maluak kalau dinase orang pahit liur, nyamunya hilang pahitnya ketaguk kayaknya. Orang masih karas hati belum hidayah. Cuma jangan intep-intepnya, jangan kulir-kulirnya. Wa'mur ahlaka bisalah, wa'mur ahlaka bisalah, wa'mur ahlaka bisalah. Suruh anak cucu sembahyang, padahi inya sembahyang. Sekalipun kada sembahyang, tetap padahi sembahyang. Karena ada satu titik inya persimpangan, entah galau kah, mengapa kah. Nah di situ kayaknya inya mudah tertarik sembahyang kayaknya. Karena kita rancak memadahi inya sana. Memadahi sembahyang tuh sembahyang. Insya Allah sembahyang inya. Nah jadi oleh karena itu kada sembahyang, akhlak kadada, penyembahyang kada. Nah berarti tertinggal apa lagi? Batang lagi. Nah, dijaga, batangnya jaga.
jaga batang. Selama masih ada batang, insya Allah tumbuh aja kena ranting. Selama masih ada batang lawan ranting, tumbuh aja kena buah. Nangalih itu batang kadeda, punya batang kadeda. Logika, jangan harap ada ranting, jangan harap ada buah. Punya iman kadeda, jangan harap sembahyang. Punya iman kadeda, jangan harap hati ini bersih. Layam pak umalun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Nang nyata dulu, salim minasyirki, salim minal kufri. Nah itu tak. Nah itu jaga benar. Nah kita lihat sambungannya. Dan ialah yang dikehendaki sebutan di kitab ini. Nah berarti kitab yang di tangan kita ini, kitab yang kita pelajari subuh ini adalah kitab tauhid, ilmu iman, usuluddin. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib baginya dan yang mustahil padanya dan yang harus padanya. Demikian pula yang wajib bagi segala Rasul alaihi salatu wassalam dan yang mustahil dan yang harus bagi sebagaimana akan nanti tersebut ia masuk pada makna dua kalimat syahadat jua adanya. Sama ini sifat 20, orang menyambat sifat 20 itu sebenarnya penyebutan nama ilmu tauhid. Sebenarnya bukan sifat 20. Ada istilah ulun ngarannya nasrun walafun. Nasrun itu artinya diurak. Diurak. Nah kayak orang betul tukar di toko baju, toko pakaian. Anu bulilah diurak. Biar ampun toko, ayo silahkan dibuka aja, diurak. Bagus nih barangnya nih. Nah diminta sekalinya menang menukar, urak pulang mengintuk, ada menukar juga, tetangis ampun toko. Cuma kita orang Banjar nih luar biasa. Kalau Arab pada maunya, pian punya bisa berumroh, bisa berhaji, inya kadahakon baju tuh dibuka kadahakon. Anaknya kau udah mau ukur ada akunnya, kadakon beli lipat. Berarti orang Banjar nih hebat pada Arab kayaknya. Hakun beli lipat 20 buting terbuka manang di tokare. Ulun jak ke toko lain lah jangan penyabar banget orang Banjar nih. Bagaimana pulang melipat. Nah ulun sah itu namanya nasrun walafun, dibuka kemudian dilipat. Nah ilmu tauhid itu kalau kita urak itu sebenarnya khamsuna aqidatan, 50 akidah, 50 keyakinan, 50 akidah, khamsuna akidatan. Di mana guru ulihi itu di mana? Sama ini. Sifat wajib bagi Allah 20, mustahil 20, jaiz 1, 20 tambah 20 tambah 1 41 tatajun di dalam la ilaha illallah, uluhiyah, kalimat tauhid 41. Nah kemudian pulang wajib bagi Rasul 4, nang sidik amanah tablik patanah 4, mustahil bagi Rasul 4, jaiz bagi Rasul 1, 4 tambah 4 tambah 1 9. 9 ini tercabur di dalam Muhammadur Rasulullah. Berarti punya kita gabung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, berarti 41 ditambah 9
khamsuna akidatan, 50 akidah iman. Itu nasyar, itu tafsil, itu diperinci, ya kan? Itu diurak. Ikam belajarlah 50 akaidul iman. Betul. Itu ilmu tauhid, itu nasyarnya. Lalu ulun lipat nang 50 tuh ulun lipat, nang 50 tuh ulun lipat menjadi berapa? 40 akidah. 40 akidah inilah yang disusun oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, namanya Arba'ina Akidatan, menjadi 40 akidah. Ulun ada menyusun kitab 40 akidah tuh ada. Rupanya 50 tuh kalau dilipat. Jadi 10 tajunakan diulah ijma menjadi 40 akidatan. Jadi punya orang belajar Ihya juz 1 masalah akidah itu 40 akidah. 40 tuh kawa lipat pulang menjadi 20 sifat. Iya, nang di kitab kita sifat 20. Padahal sifat 20 itu munya dibuka sekali 40, buka 2 kali 50 tuh munya lipat sekali 40 tuh munya dilipat sekali 20. Cuman nang masyhurnya belajar sifat, padahal 50 nang diurak sama sekali tak. Nah, yang 40 dan 40 ini, yang 20 ini pun masih kawa dilipat. Mengapa? Jadi 8. Di mana ulihi 8? Buka kitab Syarah Sitin. Jadi punya orang belajar Syarah Sitin komplain, mengapa sifat samaniyah tang sifat 8, ma'aniknya 7, baka sifat salbiyah 1, 7 tambah 1 8. Oh, sekalinya 20 ini tatajun ke dalam 8, dilipat lagi. Jadi 20 tuh punya dilipat jadi 8. Itu tuh kena Syarah Sitin tak. Jadi siapa-siapa di sini yang pernah belajar Syarah Sitin atau jadi guru Syarah Sitin, muskil 8 tuh bujur, imbah dilipat dari 20. Nang 8 tuh kalau dilipat sekali lagi terakhir, ini lipatan terakhir nih. Bani bulikan lagi kita. Tuntung sudah beli lipat. Yang 8 tuh kalau dilipat, kenapa lipatan terakhir 1? Napa ngarannya? Tauhid itu 1. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, salbiyah. Salbiyah itu kidam, baka, mukhalafah, qiyamu wa ta'ala binafsih, ambil wahdaniyat. Wahdaniyat itu artinya esa. Berarti sifat yang 8 menjadi satu sifat. Ambil wahdaniyat. Maka ilmunya disebut ilmu tauhid. Ada juga nama ambil 1 kalam, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama besar kalam. Oleh karena itu ikam belajarlah ilmu kalam, ya ilmu tauhid. Ikam belajarlah ilmu tauhid, ya wahdaniyat, ya tauhid. Nah, jadi ulun ulang, ini istilah bahasa ulun namanya nasrun walafun. Diurak kemudian dilipat. Urak yang pertama berapa? 50 akaidah iman. Khamsuna akidatan. Ada kitab tauhid ngarannya khamsuna akidah. Mutun matan khamsuna akidah. Ada kitabnya. Pian jangan bingung. Ada kitab 50 akidah. Dilipat sekali menjadi 40. Pian jangan bingung. Itu lipatan dari 50. Lalu timbul Ihya Imam Ghazali 40 akidah.
40 akidah tuh kawa dilipat menjadi 20. Timbul susunan Habib Usman Batawi, judulnya sifat 20. Sifat 20 ini kawa dilipat menjadi sifat 8. Buka kitab Sarah Sitin. Nang 8 nih kawa dilipat menjadi 1. Ima ilmu tauhid diambil wahdaniyat, atau ilmu kalam diambil kudat iradat ilmu hayat sama besar kalam. Belajarlah ilmu kalam, belajarlah ilmu tauhid, sama seberataan. Nah, mudah-mudahan kita diberi hidayah untuk mempelajari ilmu iman. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa sidana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.